Just connect. My Jesus. Lalela, uJobe, he was a millionaire. Na my Jesus. Jobe angatsho yonke into ongayicabanga My emhlabeni. Jesus. Uthi uSathane, lalela, iproblem yakho, Nkosi, is because umbiyela. That's why akudumisa ngale ndlela. Silalela uNkulunkulu, just test him. I know Job is my servant. You can't do anything. Bayamreportela uJob, uthola ama-report. Kuthiwa iy'ngane zakho seyishonile, Job. Mabhizinisi akho aphelile. Kumnandi uma ukukhuluma, but masongena ey'cathweni zaJobe is another way. It's another story. Hawu, kanti uNkulunkulu uyamthesta umuntu bekade amkhonza ngamoya nangeqiniso. Ziyashintsha izinto, size sisithi nudlisono kanti Oh, Jesus. God is about to do a new thing. My Jesus. Ndlela zikaNkulunkulu ziphakema, kusizona Oh, ezethu. Jesus. Cabango yakho akusiyona yakho. Oh, Jesus. Ungacabanga namhlanje izinto zikhambela kahle, ucabanga ukuthi ngeke ishintshe. Oh, Jesus. God is about to make you ushilo umfowethu. Akakwenzi njengendlela yabantu. Thina sifuna kumenza kahle umuntu, singamthunuki. Khona lapho sikhathi kufanele kuphele wena khona, phela inyama, phele selufa. Kuvuke yena. Hallelujah. Noma ngabe uthanda kanjani ukuthi kuvele uselufa. Kuvele kuphitsheke indaba phekiwe. Bamreportela uJobe, lalela Jobe, sekonakele imfuyo yakho iphelile. Mabhizinisi akho aphelile, Jobe. Awu Jobe, nonkosikazi usilalele baba. I'm packing my things and I'm going. Enough is enough. We can't save God sibe nje. Jesus. Uyabona ukuthi ubone kanjani? You're busy listening for TBN and every radio station Christian. But manje ubolele uyanuka phu. Hey. Hey, Nkosi yami. Hey. Athi uNkulunkulu, lalela mfazi osiwula. Ah. For I know my Redeemer lives. Oh, Jesus. Kunjalo. My Jesus. Kunjalo. Oh. My Jesus. Hawu Jobe, usadumisa izinto ibheda. Hey. Usamdumisa izinto My ibheda. Jesus. Yeyo Jobe ubani? We understand Jobe ukuthi izinto zenyama is for temporary. Hey. Uyabona izinto lesi esiyibukako ziyaphela. Jesus. Kodwa khona kungaphela. The eternal things. Oh, Izinto engabona. My God. Usilalela Oh, mfazi yes. osiwula. Kuwe bawuqonda uthi nasakulolokile. Oh, yes. Zophuma ikhazimula njengegolide. Thank you, Jesus. Uthi manje malibonke igama lakho. Hawu. Let us worship him. My Jesus. Lalela, asimdumisi ngoba uthola ilotho. Ay. Awumdumisi ngoba izinto zihamba kahle. Yes. Awumdumisi ngoba naku kumnandi. Kunjalo. This is because that everything that have breath. Kunjalo. Praise him. Oh, Jesus. He is the King of Kings. Hallelujah. Ngiyakubonga. Oh, Jesus. Mase kubuya, kubuya sekuphindiwe kasikhombisa. Hey. Jesus. Yes. Mase kuphindiwe kasikhombisa, uJoba ayishaya isifuba ngalezi zinto. Hey. We understand ukuthi ubuyaphi. Oh, yes. Silethwa ubani? That's why uNkulunkulu noma sathi nikela Jobe. Akabusi kasinyanyama. My Jesus. Cause uyazi ukuthi ubuyaphi. Oh, yes. Kunabazalwane abatransforme kanjalo. Hey. Abasho inkosi manginciphe wena ukhulu. My Jesus. Hey. Nkosi yami. Ngibuye Swazini. My Jesus. When makudunyiswa umswazi Yes. kumenyezwa Hey. kunembongo engena lapha. Ish. Khuluma ikhuluma ikhuluma isisofika emnyango. Oh, yes. Ngakangena inkosi umswazi. Uma ifika inkosi umswazi, noma ngabe ungayicelani ngaleso sikhathi, isuke sengarelease nanoma nini leyo nto. Yindaba. And nawuza kuyona uzobona inkosi umswazi, you don't come empty handed. Ayi inkosi. Hey. Hey. Aneyinkomo. Anayo yonke into, you can't come empty handed. That is the kind of worship. I-worship is not raising your voice kakhulu, uloku umemeza ugiqe phasi. It's about action. That's why asinikele imizimba ibe ngumnikelo ophilileyo. Ningalingiselizwe kodwa iguqula ibentsha isimo sengqondo. That is the kind of worship God is looking. Hey. Ngiyakuzwa. Kuphakamisa isandla kusuke sekuthinta umphetho. Jesus. Ngiyakuzwa. Kusuke sesekugcineni. Hey. Ukuscreama kusuke sesekugcineni. My Jesus. Ukumemeza to worship Oh, God kusuke yes. but the actions, Jesus. that My is the God. worship. Action speaks louder than words. Hallelujah. Faith in action is dead. Sanjelwe abazalwane be-religion, bishop. Sazelwe abazalwane be-tradition. Aba-actayo. Bangena oRambo baphuma Oh, boSylvester yes. Stallone. It's a high time. Jesus. The church must wake up. My Jesus. Isitha sibhekane naso Hallelujah. si-serious. Yes. Even now we must be serious. Yebo. We worship you, Lord. Ah. I-worship is a weapon. Jesus. Kunjalo Hey. sisi. Siyakuzwa. You must understand what is Hey. worship. Jesus. Oh yes. Jesus. Oh yes. It's a weapon. Lapho ukuthi izinto libhede ekhaya. Oh yes. Bese uthi, How great thou Oh art. Jesus. How great thou art. Then sings my soul. Bathi uyahlanya inomama. Oh yes. Ugula ingane kanjena inuka pho. Thank you Jesus. Izinto ibhede ekhaya. My Jesus. Uvela ungena ungathi uyahlanya kwakho. Uthi umukhulu. Sima. Lalela, awuhambi ngesimo, Hey. awuhambi ngecondition, Hey. uhamba ngeposition. Jesus. Jesus. Hey. Jesus. Oh yes. Uhamba ngezwi lakhe, Yeah. uhamba ngokuthi uthe ungubani Yes. kule situation obhekane nayo. Yeah. Amen. Uyaprofetha kulamathambo. Yes. Ah. Jesus. Hey. Ushintshe izinto engazenzi engashintsheke ishintsheke. My Jesus. Speak those things which are not there as if Oh they are there. yes. Hey, hey, Nkosi Hey. yami. Ah. Khuluma. Awungeke ngeworship Hey. izandla. Thank you Jesus. Ufuna understand uyabona njengoba siworshipa Ah. asihlabeli la kulezi ndonga. Thank you Jesus. Sihlabela kuJohannesburg wonke. Yes Jesus. Mina nginenkinga when I'm worshiping God. Yes Jesus. Ngisuke ngaworship Hey. the small town. Ah. Nkosi Ngisuke yami. ngikhuluma ngine Johannesburg. Yeah. Mangiworshipa ngisuke ngene eParliament. Hey. Ngisuke ngena in the country. Oh yes. Kunjalo. Tshela amanye amakhosi ukuthi there is only one God Yeah. Ah. Ah. who deserves to be worshipped. Oh yes. But it's King Jesus, Oh yes. the King of Kings, the Lord of Thank you Lords. Jesus. Hey. Funa caca ukuthi isidumbu Hey. sabani.